Цӕгат Ирыстоны барадхъахъхъӕнджытӕм ӕрбацыд Дзӕуджыхъӕуы 42 скъолайы срӕмудзынвӕнд кӕй кӕнынц, ахӕм хъусынгӕнинаг. Уый тыххӕй аппаратон ӕмбырды фехъусын кодта вице-премьер Томайты Ирбег. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц ӕфсӕнвӕндаггон вокзал ӕмӕ базарадон бынӕттӕ. Уыдоны тыххӕй дӕр ӕрбацыд ӕртхъирӕнгӕнӕн информаци. Ӕмбырды ма дзырдтой Цӕгат Ирыстоны эпидемиологон уавӕрыл. Ног рынчынты нымӕцыл ивгъуыд къуыри бафтыд 14%. Ковид-госпитӕлтӕм ӕххуысагур чи рбацыд, уыдоны нымӕц дӕр 11% фӕфылдӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ республикӕйы ис 1321 хуыссӕнуаты, дзӕбӕх дзы кӕнынц 1124 адӕймаджы. Рынчынты нымӕц кӕй фылдӕр кӕны, уымӕ гӕсгӕ уӕлӕмхасӕн бынӕттӕ фӕзынд эндокринологон центры бындурыл. Туаггуыр ласыны хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом аздахын бабар кодта Сергей Меняйло. Ӕрвылкъуыри Цӕгат Ирыстонмӕ ласынц туаггуыры 32 тоннӕйы. Сергей Меняйло баныхас кодта уыцы нымӕц ноджы фӕфылдӕр кӕныныл. Ӕмӕ ма ныр куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй скъолатӕ срӕмудзыны тыххӕй хъусынгӕнинаг разынд мӕнг. Ныртӕккӕ специалисттӕ сгарынц ӕфсӕнвӕндаггон вокзал ӕмӕ базарадон центртӕ.